Kotoma opucit lo Aropia MP na Ŋor ko Kapelebyong Jacinta Atuto esisiak 45 lu Acobe kotoma PLE apolokiton eicoloŋ LC5 kaŋina Francis Akorikin ŋes abu ikwenya apolok isomeroi apalar airut idwe kanu isirigin luka PTA. But in the process of paying PTA, don't kill UPE. The children must be in class. Iuriak ailem ikapun lu nyani lua PTA. Tetakiro. Konye mam airut idwe naarai etacitos nyoni PTA, ikotos yesi ikamutu nyoni auriak, mam ikamun aripoti. Mam ikamun nyoni aripoti. Adau eoŋ alimun akiro ŋun, there is no consultation. Chairman has said if you want to consult, wait up to 2026. No consultation. Kanepe kaneni Akorikin ŋes abala ebe epote kwana kesi asipokin ayuara kotoma district kanu asioman na itekoro. Abu asioman ageut ejok, ekoto ayuara ojai ikapun na abeit, da acaman da abuni ebe mam bobo Ikaramoja abuni ikapun tetere edistrict waikinai epoloi. MP Atuto ŋes abala ebe erai aumokinet edistrict adumun esisiak 35 kotoma adoketait na sodit ibore abu itepeseneke etau airopit idwe lu. So ajai eoŋ ne aisialamikin kesi anu agear echapter lo itetet. Ageun isomatere Kapelebyong, mam so Kapelebyong district edumutor 35 in Division 1. Because even last year, Division 1 idumutis idwe 10. Konye lolo idumutis idwe 35 in Division 1 and idwe 726 in Division 2. It makes us proud as a district. Apolokiton asioman kotoma district alo Kapelebyong Samson Olaki Okare ŋes abala ebe asioman kotoma district nesi kwana adau asipokin. Kini idwe lu, ŋini ikoku na 20. So iyalama do bere so kwape district anu agaŋata ŋin. Konye ibore ne lo, yen lo liwanyi sane, elosi baina ni idwe da kwana aswam agogoŋ, itete luce ŋun, oŋito ya lu epontos. So ilosi kwana sa ageun autakin kede ekaru lo, epone lo itojokar. Tetere si iwanyuni mam bo si iboŋuni kwape adoketait ŋin, ilosi kwana sa ekunyar iŋar. Auriak ice ka idwe lu emedaunak kesi eyalamasi noi adumun iboro lu. Adumut eoŋ agiris akenyun. Ŋe eyalama noi, sama ŋo tuta. Mam na ŋai na sai na kaya ka. Adumut eoŋ agiris akanyaŋ. Ŋe ecalamikini kus mwalimu, auriak, kida noi noi, Honorable Atuto Jacinta. Anu iŋarakini so. Eyalama eoŋ adoketait ŋini, ne iŋarakin sio Honorable MP, karaida inakin toŋo Honorable. Yaŋa pipilu, etosionoŋ idwe lu ipu. Mam do ŋetai napakina naarai, elosi do kwana kokuni keda inakineta ŋun aiboyore. I'm so happy for the woman MP who has given us all the materials for the children to go back to school. Kanuka TV East, Alfred Atuau, o Kapelebyong District.